Jadi kito rilis cubo saketek, Bang Tet. Kayak seperti lagu Astuti. Oh, ya. Astuti, tuti, tuti, primadonaku. Wow. Astuti, tuti, tuti, primadonaku. Ah, iya, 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 iya. Ma, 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 primadona. 80-an, Bang Tet, yo. 80. Si Basalimo tu mah, Bang. 80-an. Model-model apa? Ma. Oke, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo, hari ko kito kehadiran, kito hadirkan sosok penyanyi reggae Minang. Alright. Di ranah Minang, Sumatera Barat, sia lo ndak kenal dengan Tet Ramnes. Oh, yeah. Alright. Buruang gagak. Alright, everybody. Ya, salam gagak to all tu. Salam gagak to all. Lah itu. Bye, stek tu, kawan. Ya, kop stek, kop stang tu stek. Alhamdulillah. Yes. Oke, dunsanak kasadonyo, mungkin dunsanak Ado tu. Alun lah, beko lah. Beko kalua nan stek tu. Ah, sip. Mungkin dunsanak kasadonyo, banyak juo yang pengen mangenal sosok penyanyi reggae Minang, Tet Ramnes yang kito ketahui juo adalah sebagai pioner dari reggae Minang di Sumatera Barat. Oh, ye, oh, ye. Oke. Langsuang se, Bang Tet, yo. Alright. Alang ngopi, Bang Tet. Alun tibo lah, yo. Alun tibo lah, yo. Orderan lah masuak kan. Nah, syukurlah. Insya Allah come soon main itu. Coming soon, yo. Biarlah step by step masuak, sangenek-sangenek tapi masuak. Segera dan seketika tu. Oke, Bang Tet. Alright, Tom. Masuak awak ka pertanyaan pertamo lah, stek dulu, cekedot, cekedot, eh. Nanyo-nanyo, Kak? Ah, nanyo-nanyo, Bang Tet. Siap, siap. Lai stek tu? Aman. Ado tarimo lo, ado. Ah, oke. Jadi, Bang Tet, kini kan wak caliak perkembangan musik di Sumatera Barat, alhamdulillah lah mulai nampak kemajuan. Dan kito caliak lah dulu perubahan-perubahan dari musik di Sumatera Barat. Nah, dulu kayak Tommy Bolin, awak sendiri mancubo manggebrak dunia dapur rekaman. Zaman dulu kan masih rekaman, Bang Tet, kan? Ado VCD, compact disc, DVD. Kito cubo mambuek lagu khusus album rap Minang. Ya. Nah, setelah keluar lagu rap Minang, ternyata seorang Tet Ramnes bersama teman-teman lainnya mengeluarkan album pulo. Ya, ya. Khusus untuak reggae Minang. Nah, pertanyaannyo, Bang Tet, baa perjalanan Bang Tet merintis karir lah di dunia musik Sumatera Barat? Ya, ya. Apolagi reggae kan, Bang Tet. Reggae jo rap ko istilahnyo ampiang-ampiang samo lah dari lua. Masuak ka ranah Minang Sumatera Barat, itu tu pergerakan Bang Tet baa dan apo kendala-kendala yang dihadapi sahinggo alhamdulillah album ko bisa disiarkan ka pasaran. Ya, ya. Nah, gitu, Bang Tet. Oke, Tom. Thank you, Tom. Oke, Bang Tet. Telah memanggil atau mengeksekusi saya ke sini. Iya. Oke. Kalau dari bicara tentang perkembangan musik di Minangkabau ya. Iya. Karena yang kita tahu, musik Minang ini kan identik dengan melo musik. Melo musik, ya. Lagu-lagu sedih bertemakan cinta yang putus, Cinta, ratok. Hancur babak belur, Hancur babak belur. Oleh cinta, ya kan? Iya. Nah, dari situ berangkatnya, saya ingin ada perubahan lah. atau memberi sedikit lah pengembangan dari lagu-lagu Minang. Mengadakan perubahan, ya, Bang Ted, ya. Karena sesuai dengan zamannya. Iya, iya, zaman sekarang ini adalah zaman orientasi musik tuh ke barat gitu loh. Iya, benar. Kalau dulu mungkin orientasinya ke India atau ke Arab, ke Arab, ya. Keluarlah dangdut, ya, Bang Ted, keluar dangdut Minang atau lagu kayak gamai, segala macam. Iya, betul. Nah, di zaman kita ini yang zaman 2000-an itu lebih banyak ke barat lah, anak-anak mudanya, ya. Orientasinya ke arah barat. Nah, di situ ada unsur-unsur musik seperti reggae, reggae yang dari, kalau roots-nya itu kan dari Jamaika, ya. Jamaika, ya. Afrika, Jamaika. Afrika, Jamaika. Nah, itu banyak digandrungi anak-anak muda. Iya, iya, benar, benar. Kalau di zaman saya mulai tahun 2008, Ah, iya, 2008. dari beberapa kawan untuk membuat Minang direggaekan atau reggae diminangkan, terserahlah. Reggae Minang lah, mantap. Terserahlah apa, dari kanan ke kiri, kiri ke kanan. Kiri ke kanan, yang penting reggae Minang. Pokoknya reggae ini musik, musik ya. Iya. Tapi bahasa yang dipakai itu adalah bahasa Minang. Bahasa Minang. Dan ditambah dengan instrumen yang ada unsur etniknya dari Minang. Mantap, mantap. Nah. Berarti kombinasi itu, Bang Ted. Kombinasi. Iya. Nah, untuk mendapatkan hasil maksimal itu memang tidak segampang yang kita bayangkan gitu loh. Benar. Karena ada ceritanya, ada kita terkendala dengan lirik yang kalau kita terlalu melo nggak cocok juga untuk reggae. Iya, benar. Iya kan? Jadi di situ ada ide baru. Saya senang bikin lagu tentang alam ya, alam. Tentang alam. Tentang alam saya, alam kampung halaman, alam yang berbau, apa namanya, motivasi buat kawan-kawan, anak-anak muda. Natural lah, Bang Ted. Jadi, fenomena-fenomena sosial pun itu jadi bahan untuk jadi lagu. Oh, gitu. Nah, di reggae ini malah justru lagu-lagu yang seperti yang motivasi, yang untuk ada melakukan perubahan sosial atau cerita-cerita tentang anak-anak muda atau kisah-kisah sosial yang ada di sekitaran kehidupan anak-anak muda ini pas untuk diangkat ke musik reggae. Musik reggae. Ya. Nah, dari situ mulai sampai akhirnya ada satu lagu yang awalnya itu judulnya Buruang Gagak. Buruang Gagak. Nah, semacam fenomena lah tentang kehidupan anak manusia yang selalu berubah ya. Iya. Tidak selalu stabil dan, nah, pasti ada perubahan-perubahan. Perubahan. Nah, jadi itu kita ambil jadi cerita untuk awal lagunya Minang Reggae yang ada di Sumatera Barat gitu. Oke. Berarti dengan keberadaan dan perkembangan dunia musik, itulah dasar Ted Ramnes dan kawan-kawan untuk mengaplikasikan seni ke reggae Minang. Nah, dulu pernah sering saya lihat konser-konser yang ada di Bukittinggi pun ada konser. Iya. Itu kebanyakan kawan-kawan membawakan lagu, kalau tidak lagu barat, yang dari Jamaika, atau ndak bahasa Indonesia, ya. Iya, iya, berarti pure reggae dari Ya, dari luar, ya. Dan Indonesia reggae. Jadi pertanyaannya, kenapa tidak kita bikin dengan bahasa Minang? Ha, nah, itu nyo, Bang Ted. Ah, tu nan ka dicari sabananyo, barasiah tujuan ambo tu. Nah, itu. Soalnyo kalau yang jaleh ko awak tumbuah dan berkembang di ranah Minang. Kampuang halaman. Ah, kampuang halaman. Jadi, misalnyo awak bareggae pakai Minang, tantu enjoy lo, apak-apak mandanga. Oi, ko lain lo kepohnyo, kan? Apo caritonyo tu, cik, ya. Apo caritonyo ko? Lain lo modelnyo. Lain lo onjak-onjaknyo. Lain lo pesonanyo, gitu. Jadi, bisalah dari apa, lirik-lirik yang berbahasa Minang, kita cari-cari cerita-cerita yang inspirasi dari kawan-kawan. Nah, itu akhirnya ada lagu Minang yang bisa kita jadikan lagu reggae. Lagu reggae. Dan salah satu. Ternyata, alhamdulillah, diminati banyak oleh masyarakat Sumatera Barat, Bang Ted, ya. Setelah, apalagi kalangan anak muda, ya. Anak muda. Nah, itu lebih, mereka bangga juga membawakan lagu kampung, bahasa kampung. Iya, bahasa kampung. Oh, di kancah nasional dan internasional. Oke. Selain itu, Bang Ted kan, iko kan wak caliak kini ko, Bang Ted dulu pernah jo komunikasi jo wak. Sebab dulu wak caliak Bang Ted dulu waktu penggarapan album pertama masuak ka Dapur Rekaman, itu kan lamo kaluanyo tu, Bang Ted. Oh, iya. Kalau ndak salah, ampiang 2 tahun. Wih, itu 5 tahun, 5 tahun. Ndak lah, setelah rekaman, pas album reggae pertama kalua itu. 2 tahun, ya? 2 tahun. Jadi, yang Bang Ted hari itu sempat wak talking-talking, "Tom, baa kok lamo na album awak kalua, Tom, ya?" Si Tommy bah dulu, ya. Awak model tu lo, Bang Ted, lamo, ya kan? Jadi, setelah dengan kesabaran menunggu, kironyo alhamdulillah, akhir ko tagarap juo dan bisa dipasarkan. Ya. Nah, untuk apo, Bang Ted kan, kini kan banyak tu lagu-lagu yang Bang Ted buek, dan alhamdulillah lirik-liriknyo tu memang lirikal banget kan. Nah, awak pun suko tu, Bang Ted, sebagai penyanyi rap Minang ko, eh. Ya, ya. Managiah jo mandanga reggae Minang ko kan. Padiah oh no, yes oh baby no, mereknyo tu. Siap. Jadi, awak caliak pas konser-konser Bang Ted tu, kadang awak bahkan sepanggung. Itu masa Bang Ted luar biasa. Istilah anak-anak kini ko crowded ko, kalau Teddy Ramnes. Yeah. Dulu kan Bang Ted itu identik jo Muaros itu kan. Ya. Grup reggae Bang Ted. Reggae Muaros, ya. Nah, iko perjalanan karir Bang Ted manggung-manggung. Apo dalam perjalanan karir Bang Ted manggung-manggung itu kan lah banyak itu. Apo kiro-kiro yang Bang Ted rasoan manggung-manggung tu yang kesan yang paling mendalam jo Bang Ted? Nah, apo kesan yang paling mendalam jo Bang Ted? Baa kiro-kiro banyak tu, Bang Ted? Banyak tu, yo. Tapi itu, kalau bicara tentang masa ya, masa dari masa reggae, memang dari perkembangan dari 2009, itu memang lagi booming di Indonesia pun booming reggae. Indonesia booming. Nah, kebetulan di Sumatera Barat baru di tahun sebelum 2009 itu hanya ada satu grup dari Padang, itu Pelangi di Belanak. Pelangi di Itu awal mereka udah bikin reggae. Oh, Pelangi. Tapi apa, Bang Ted? Nama grupnya? Pelangi di Belanak. Pelangi di Belanak. Tapi mereka ini bermusik cover dari Oh, lagu-lagu lagunya Bob Marley ya. Oh, gitu. Iya, cover lagu Bob Marley. Nah, 2008 kalau nggak salah saya ada grup dari Padang Panjang. Padang Panjang. Mereka mahasiswa-mahasiswa ISI Padang Panjang. Padang Panjang. Ada nama Ranah Rasta namanya. Ranah Rasta, ya, tu mantap jo tu, Bang Ted, ya, reggae. Wes. Weh, weh. Wes, ko lai stek tu ya? Lai stek. Ah, ko je, Bang Ted. Ado kop steng, ado kop stang. Kok stang, atu stek, atu stek. Ah, atu steknyo ko yang managiah, ah? Ande, ande. Palamak carito. Palamak carito, deh. Minun, minunlah, soso, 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 soso. Iyo, iyo, iyo. Caca taruih. Bestek lu, kawan. Lamo manyun-manyun se pagi kan. Iya. Soso taruih, Bang Ted. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, deh, deh, ko lamak ko. Biar lamak otak awak. Ah, deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mandanyuik, eh. Mandanyuik. Mandanyuik. Ndak ado lai. Ah, udah, udah. Kadam, kadam. Nah, jadi Bang Ted, jadi setelah ado Ranah Rasta. Ranah Rasta, ado Pelangi di Belanak. Nah, ado beberapa kawan di Bukittinggi yang mengajak gitu. Itu dari, mungkin wak sabuik lah namonyo. Ado namonyo si Monyong ya. Ah, Monyong. Monyong iko kan, anak punk, punk, Bang Ted. Iyo, iyo, iyo. Punker bana kan. Punker bana ko si Monyong ko, yo. Nah, nanyo, sekalian ngajak gitu. Kito buek lah musik reggae di Bukittinggi, Om. Kato Monyong. Kato Monyong. Iyo, iyo. Pikir-pikir kan reggae yang kayak apo gitu loh. Kalau secara cover dari Bob Marley kayaknya ndak asik gitu. Iyo, ndak enjoy kalau menurut Bang Ted. Karena awak ndak nio lo jadi duplikat gitu. Batua, batua. Tapi kalau ingin lagu original, lagu asli, ayo. Berkarya. Nah, ayo berkarya kita. Oke, oke, oke. Ayo katonyo. Kebetulan memang jalannyo memang ado gitu. Iyo. Mulailah ado lirik dari lagu Rang Mudo Siang Tahu dulu. Ai, Rang Mudo Siang Tahu. Kita ambil dari cover lagu album Cita-Cita. Iya, yang, dulu kan, yang awak buek dulu ya. Oh, berarti dulu sebelum Muaros. Rogo ado Cita-Cita. Ah, ado Bang Ted buek Cita-Cita dulu kan. Cita-Cita akustik. Iya, iya. Tu tahu awak tu, Bang Ted. Nah, di situ masih ABG ya di itu tu, ya. Bang Ted. Ado masih gondrong model Bang Ted lah rambuik awak tu yo. Itu Karman rambuik dulu. Karman, ya, Karitiang Manangguang. Ah, akustik itu kan dimulai dari 2002 tu. 2002. Ah, sampai 2007. 2007. Selesai 12 lagu lah. Yang, selesai. Tapi yang paling paten tu dulu, yang paling istilahnya zaman dulu, zaman kini kan viral. Ya, ya. Kalau zaman dulu kan booming. Booming, booming. Bukit Tinggi. Bukit Tinggi, lagu Bukit Tinggi. Lagu Bukit Tinggi, nah, itu ya. Lagu yang istilahnya mewakili lah. Mewakili semua suara anak nagari Bukit Tinggi bana tu, Bang Ted. Mulai kita cover musiknya ke reggae. Ke reggae. Nah, jalanlah gitu dari Bukit Tinggi. Oh, gitu. Adalah namanya sebelum 2007, 2008, kita bikin apa, homestay ya? Homestay. Di Pasaman, di daerah Muaro Binguang. Oh. Di Kinali. Di Kinali. Nah, Muaro Binguang. Di situ tambah-tambah lagi liriknya. Tambah-tambah lagi cerita lagu tentang lagu Minang. Lagu Minang. Ada Sibuyang Binguang. Sibuyang Binguang tu reggae tu, Bang Ted. Ada Muaro, ada Muaro Binguang. Ado Muaro Binguang, sagalo binguang ado. Ada Babini Mudo. Ha, iko. Dia mambuek binguang. Di Bang Ted ko. Ah, terus, jadi udah mulai ada lagu, kenapa ada Muaro, Muaros? Iya. Muaros. Nah, grup itu kan Muaros. Iya, kita bikin dulu Muaros. Ada Rana Rasta, Pelani Belanak, kalau Bukit Tinggi punya Muaros. Muaros. Muaro itu kan sinonimnya kan dari tempat keluar masuknya air laut dengan air gunung. Benar, benar, ya, benar. Titik Titik pertemuan. Pertemuannya tu, nah, di situlah Muaro. Muaro. Nah, diibaratkan kita di Bukittinggi bukan orang-orang yang asli reggae. Iya, iya, benar, benar. Bukan penikmat reggae yang pure. Pure. Dari awal gitu, ndak. Gitu. Oh iya, nah, berarti ada beberapa genre. Ada beberapa genre kayak tadi punk, si Monyong ni punk. Si Monyong punk. Ada lagi si Rifki namanya dari rock and roll. Ah, iya, iya, ada Ori dari alternatif. Alternatif. Nah, kita gabung. Bamuaro di situ. Bamuaro. Oh, itu nah, dasarnya. Itulah awal dari nama Muaros. Muaros. Kebetulan kita emang di Muaro Binguang, kita lihat inti filsafatnya dari Muaro itu adalah titik pertemuan. Oh, gitu. Ada yang mau ke gunung, ada yang mau ke laut. Ke laut. Nah, gitu. Ada yang dari laut, ada yang dari gunung. Dari gunung. Nah. Dalam belanga kita bertemu. Bertemu. Muara namanya. Nah. Ah, iya, iya, iya. Di muara inilah kita bercerita-cerita, bercerita, bernyanyi-nyanyi. Situlah kreasi-kreasi timbul. Ada ide-ide dari perjalanan kawan-kawan itu kan ada. Mereka dari sana bawa ide, bawa cerita. Nah, kita jadi cerita. Ya, kita bisa-bisa bikin lirik lah ke situ. Iya. Banyak jo lagu-lagu yang tabuek situ, Bang Ted, ya? Banyak, banyak. Ah, jadi baliak ka pertanyaan tadi dia, Bang Ted. Ko gara-gara si Muaro Binguang tu, tadi pertanyaan tadi ko, Bang Ted, kesan manggung ko, Bang Ted, nyo kan banyak tu. Dari awal. Mano ciek yang tasalek yang managiah tu. Ya, ya. Kiro-kiro, Bang Ted. Jadi, kacamato ke lah, pinjam stick lo kawan. Nah, baliak-baliak. Banyak, banyak kisah. Banyak kisah. Atau topi ke, yang paling berkesan lah, Bang Ted. Kalau paling berkesan itu zaman panggung tu kan ada dunia anak mudanya lah ya. Iya, betul, betul, betul. Jadi jangan percaya dengan aqua yang diantarkan ke atas panggung. Aha, ya, itu kan ngeri, wah. Jan picayo jo minuman yang diantar ke atas panggung. Di atas panggung. Untuk artis. Abih ko taniayo ya. Iya. Kalau lai jeruk nipis, alhamdulillah lah. Jadi jangan jeruk menangis isinya. Don't judge by the cover. Alright, alright, alright. This okay, this okay. Nah, jadi itu selalu ada di panggung-panggung. Di panggung, iya. Nah, itu kadang-kadang kita apa nanya. Iya. Ini aqua syariah atau ndak nih? Iya, iya, iya. Mineral syariah atau mineral yang enak gitu. Aduh ah. Aduh ah. Aduh ah. Iya, iya, iya. Ah, itu yang bakasan bana. Selalu, selalu di mana saja ada. Di mana saja. Tapi itu bukan konotasinya, bukan untuk hura-hura. Hura-hura. Tapi mungkin itu sekedar persahabatan, merasa friendly gitu. Ditawarkan minuman. Nah, itu. Bukan berarti ke arah negatif. Istilah rasa persahabatan. Pelepas haus lah, ya. Pelepas haus. Yang seperti kata Om Gito Rolis, haus di padang tandus. Haus di padang tandus. Iya, iya, haus di padang tandus bikin kita kurus. Iya, iya. Alright, alright, Bang Ted. Oke, itulah kesan-kesan dari Bang Teddy. Tapi ada yang lebih berkesan itu sebenarnya di mana saya manggung, itu di setiap daerah ya, misalnya setiap daerah, selalu anak kampung itu tidak bisa membiarkan saya itu pulang langsung gitu loh. Ah, iya, disuruah lalok rumah lo. Ada yang suruh tinggal di situ, ada yang nongkrong dulu sampai jam 4 subuh. Iya, betul, betul. Baru mereka lepas. Ampiang samo jo awak tu, Bang Ted. Nah, awak kan model tu lo dulu, Bang Ted. Mangguang-mangguang ka daerah, masuak kampuang, kalua kampuang. Alhamdulillah. Ado yang berkesan ko ciek, Bang Ted. Ah, ya. Awak dah, kama dah lai tu nyo. Awak pulang lai tu kan. Tunggu santa dah tu nyo. Ado oleh-oleh saketek gua ya. Ah, tu tu. Lai saketek tu tu kan. Lai dah banyak nyo kan. Diagiahnyo, Bang Ted. Sakaruang kan. Iko ago diak kato kan. Caliak lalu dah tak. Oh, caliak lalu dah Tom tu kan. Wak caliak dah, Bang Ted. Kironyo rambutan. Ah, iko yang agak managiah, Bang Ted, kiro pek tu. Macam-macam. Macam-macam. Oh, kapunduang, eh, kapunduang, kapunduang. Ah, itu oleh-oleh anak kampung namanya. Itu tu lain lo pesona tu, Bang Ted, ya. Dan itu sangat-sangat saya, apa tu, apresiasi tu. Apresiasi. Terima kasih lah buat kawan-kawan, ya. Istilahnyo, ibaraik dapek durian runtuah, Pak. Memang yo durian yang runtuah tu diagiahnyo ka awak, Bang Ted. Karena awak berangkatnya bukan yang artis. Iya. Terus sudah manggung pulang. Pulang. Nah, nah. Intinya silaturahmi. Silaturahmi buat di kampung gitu loh. Ah, mungkin di samping silaturahmi itu banyak ceritonyo. Ado se cerito tu. Batua, batua. Nan lalok di rumah pemuda kampuang kan lah tu, Bang Ted, ya. Inyiak-inyiak jorong kan tu, ya, Bang Ted, ya. Istilahnya mereka tu pingin diskusi sebenarnya. Oke. Itu berarti reggae itu tu memang masyarakatnya. Harus. Iya. Harus. Istilahnyo bakato awak tibonyo tu, Bang Ted, tibonyo tu kalau istilah di ranah Minang, eh. Ka bawah indak baurek, ka ateh indak bapucuak. Masuak indak, malu masuak, nak masuak tu, Bang Ted. Itu memang masyarakat. Oke, oke. Oke, Bang Ted. Alright. Ko saketek mengenai namo, Bang Ted, eh. Siap. Namo Ted Ramnes ko padiah bana ko kiro. Iya, iya. Awak penasaran? Mirip-mirip Fir'aun tu. Oh, iyalah, Bang Ted. Mirip-mirip sano lah. Samo jo mirip. Samo jo mirip. Samo jo namo, Bang Ted. Iya, iya, awak Tom Bubolin, kato urang, awak namo, namo artis. Panggung, namo artis. Padahal tu asli tu, Bang Ted. Asli, ya, real. Apak jo amak awak magiah tu. Ya, ya, ya. Oh, siap, siap. Doa lu saketek tu, Bang Ted. Ah, kini ko Ted Ramnes. Dicaliak ko agak brong saketek namonyo. Iya, iya. Ted Ramnes. Dari ma urang? Managiah lo jo reggae Minang kan. Tu asli tu, Bang Ted. Namo dari ketek atau namo panggung Bang Ted gitu? Ah, kalau sebenarnya namo dari Ted Ramnes tu memang ado namo dari namo asli tu. Oh, asli tu Ted Ramnes. Kalau namo panjangnyo kan Ahmad Ramnes Teddy Namalra. Kepanjangan. Ahmad Ramnes, Ramnes Teddy, Teddy Namalra. Namalra. Weh, panjang, eh. Doa, doa. Duo, Bang Ted, ampek. Doa dari niniak muyang sampai ke bawah-bawah, kan. Masya Allah. Jadi, Bang Ted singkat, jadi Ted Ramnes. Ramnes itu singkatan sebenarnya dari namo orang tua ya, mama jo papa. Iya. Ram tu artinya kalau dibalik tu Mar. Oh, gitu. Mar. Mar, Ram. Nah, kalau Nez tadi itu Zen, dari Zen. Oh, Zen. Nah, jadi mereka gabung Ramnez. Oh, mereka yang lebih kreatif sebenarnya. Berkreatif. Jadi nama awak Teddy. Teddy. Panggilan. Panggilan. Nama panggung Ted Ramnes. Ted Ramnes. Namo KTP, Bang Ted? Ahmad Ramnes Teddy Namalra. Alhamdulillah, semoga berkah umua Bang Ted, namo gai. Siap. Rahmat tu. Siap. Jadi nak panek-panek gak mancari namo-namo di Oh, lamo tu, lamo tu. Sia namo artis wak, sia namo ancak ko, sia namo piano. Dari namo yang lah diagiah urang tuo. Itulah. Itu berkah. Alhamdulillah, suatu pemberian yang sangat luar biasa. Kan namo tu adalah doa tu, Bang Ted. Mereka lah merancang tu mungkin. Iya. Awak tinggal jalan saja lah. Tinggal menjalankan. Skenario ko lah ado dari yang surang tu, Bang Ted, kan. Alright, alright. Alright, alright. Bermu, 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 insyaallah. Kami lah, nak. Minum, minum susu lah, Bang Ted. Iya. Nonoh tadi, Bang Ted. Alright, alright. Mantap kopinyo ko. So, bidang musik, sebelumnya mungkin ada pekerjaan lain itu, atau ada selingan Pak Ted mungkin yang lain. Oke. Misalnya musik, apa, Fokus di siko gitu. Oke, Bang Ted. Alright. Belkok stang lo. Belkok stang lo, Bang Ted. Ya. Santai. Iya. Enjoy. Jan sampai ndak marokok lo, kawan. Ndak barasok lo, beko di ruang tu, panik, wak. Banyak lah kan nganggur beko. Oke. Iya, iya, iya. Oke, Bang Ted. Iko Bang Ted. Sebelum Bang Ted masuak ka karir reggae Minang, dulu wak pernah juo danga-danga ko, oh, Bang Ted ko dari ma se ko lah nongol sini di Bukittinggi, ya, kan? Iya, iya. Sampai ko dulu takana tahun 2006 jo Bang Ted batamu, bertemu 2006 atau 2004 tu, acara di Jam Gadang. Iya, Semarak. Acara Semarak Jam Gadang mah, Semarak Jam Gadang. Kenal, Bang Ted mah tu kan, oh, ko yang Ted Ranes, Ted Ranes tu urang kan. Semarak Jam Gadang. Heran wak, Ted Ranes ko lah tibo kudian se di ma ni, tu kan. Kama se. Kiro dak tatanyo ka kakak-kakak wak, waktu tu wak dek malu batamu jo Bang Ted gue. Sagan. Sagan lah. Minta tando tangan lo Bang Ted ka awak. Kiro tabaliak kini awak minta tando tangan ka Bang Ted kan. Iya, iya. Jadi, wak tanyo-tanyo dari ma Bang Ted tu. Kironyo kiro selawat dan tanyo, patang wak tanyo bana Bang Ted lah, cubolah. Bang Ted ko sabananyo dari ma? Sekolah nongol se Bukittinggi pas, apalagi lo mandanga lagu Bukittinggi tu kan. Itu Ted Ramnes. Cubolah caritoan Bang Ted, ketek tu gadang di ma. Dan itu setelah tamaik sekolah, kama se Bang Ted mailang, wak. Siap, siap. Awak batamu jo Bang Ted tu ndak tamaik sekolah lah, tamaik kuliah. Oh, lah selesai tu, lah selesai. Ayo kan. Oke. Cubolah saketek, Bang Ted. Oke, siap, siap. Tahu lo dunsanak itu di ranah Minang, weh. Siap, siap. Ko carito panjang, ko carito panjang. Oke. Alright, alright. Oke. Kita mulailah perjalanan dari awal ya, dari tahun 1969. 1969. Itu hari, waktu tu awak lahir tu, lahir di dunia ko tahun bulan Mei 1969. 69 deh. So, udah 52 tahun ya. 52, 52 umua ko. Setengah abad lebih. Wes, ko jan Bang Ted, awak Bang Ted alua aja. Orang aja bilang awak ko masih 25 kan. Nang kanai alua, masa 52 nak jaleh ko. Ko aku serius, Bang Ted, nah, 52. Lah 52 mungkin, Masya Allah, awak raso awak ko tuo saketek bak satahun Bang Ted dari awak. Lah gaek. 42, Bang Ted 43. Lah over limit sudah ya. Limo, alhamdulillah tu mungkin. Itu. Alhamdulillah. Anugerah dari Allah. Mungkin urang seni ko konyo awet, ya. Ceria taruih, awet. Ekspresi taruih, jadi awet. Awet. 52, jadi tahun 1969. Ya, dari SD, dari lahir sampai Bukittinggi, Bang Ted, lahir, ya, di Bukittinggi. Weh, samo, Masya Allah. This my home. Bukittinggi is my home. It's my home. My home. Bukittinggi is my life, you know? My life. Alright, alright. Right. But move, but move, man. Akhirnya dari sampai SD, SMP, SMA tu di Bukittinggi. Ya. SD, SD, SMP. SD ma dulu? SD, SD 10. SD 10 di ma tu? Di Benteng. Oh, di Benteng. Oh, preman Benteng juo. Wah, iya. Acok tu, caliak rambut polek-polek lu tu. Onde, main kelahar aja dulu, Bang Ted, ya. Main kelahar. Kalau kini lah skateboard. Main karton, karton. Oh, main karton, seluncur di Jam Gadang, Taman Jam Gadang, Taman Bung Hatta tu sato lo tu, Bang Ted. Kironyo karton ko teh sialia. Deh. Sarawak, kiro tabuak. Pernahkah Anda merasakan tabuak Sarawak di belakang, kan? Ikua tantak? Di karton tu lah tu. Tadamuak tu nyo namo. Deh, lasuah. Iya, sama-sama. Lasuah bunyi. Karton seluncur namo tu, Bang Ted. Di Taman Bung Hatta kini. Di Taman Bung Hatta, Benteng. Di Benteng. Wah, itu. Oh, berarti SD Benteng, Bang Ted, ya? Benteng. SMP? SMP, SMP 2, SMP 2. Oh, SMP 2. Oh, samo jo urang rumah, Bang Ted, ya? Tu, urang rumah SMP 2. Onde. SMA, SMA 2. Peak School. Itu serius. Sama ya, sama sekolah. Same again, man. Peak School. Sealumni. Wah, Rajo tu, dah kali Rajo. Oh, Rajo Ameh. Rajo Ameh, siko Rajo Intan. Wah, urang kayo sedunia, Bang Ted. Ya. Kalau paralu kan, meh, ko Rajo. Kalau paralu intan, nah. Wah, Sutan Rajo Intan. Sutan Rajo Ameh. Alhamdulillah. Ngeri ya? Ngeri. Kiro mano, Bang Ted? Ampiang samo raso di Bukittinggi ni. Oke, Bang Ted. Jadi SMA. Tamat SMA. Tu kama, Bang Ted, lai? Habis itu, baru hijrah lah. Hijrah ke Jakarta. Pindah sekolah, kuliah ke Kuliah. Di Jakarta, di Akademi Pariwisata Indonesia. Di Jakarta. Patuik lah. Nah. Masuak barang ko kironyo. Jadi, di Akademi Pariwisata Indonesia. Pariwisata, Nah, di situ mulailah menggeluti dunia pariwisata ya di Jakarta. D3 tu, Bang Ted? D3. D3. Kalau malam-malamnya habis tu waktu tu di, awak habiskan hari itu di Jalan Jaksa. Oh, di Jalan Jaksa. Situ kan bule-bule. Bule tu, ngeri tu. Jadi kuliah, terus kerja malamnya di Jalan Jaksa. Jadi waiter. Oh, ya, alhamdulillah. Sekalian kafe tu, Bang Ted? Kafe, kafe. Itu tunggu ta, sekolah Bang Ted. Anu mau ke Akademi Pariwisata tu, Bang Ted? Akademi Pariwisata Indonesia. Akademi Pariwisata Indonesia. Ah, dunsanak-dunsanak yang ado kuliah di Akademi Pariwisata Indonesia, ko Bang Ted alumninyo ko. Tahun alumni. 92 tamat. 92 tamat. Oh, 92 tu. 92 tamat. Tamat. Terus pulang kampung. Kerja di kampung lah sebentar dulu pernah. Oh, di mana itu? Ada di, pernah saya kerja di asuransi pernah. Asuransi, di Bukittinggi ni? Di Jiwasraya, hotel. Hotel. Bara tahun Bang Ted tu di Bukittinggi? Sampai 2000, 95, 95. Dari 92 ke 95. Iya. 95 saya terus kerja di kapal pesiar. Ah, tu nyo Bang Ted, kapal pesiar. Ya. Iko jauh, jauh. Iya, itu tu awak. Di laut. Kalau mandanga karajo kapa ko, Bang Ted, ah, lah tabayang awak ko, sepatu paten ko, baju rancak ko, Bang Ted. Ah, soalnyo orang-orang karajo kapa dulu kan, "Weh, paten baju ang ya." Yo, awak dek harus sanak awak nyo karajo di kapa. Ya, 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 ya. Ah, karajo di kapa ko, Bang Ted, ah, iko ko carito lah saketek, Bang Ted. Baa awal keluh kesah sanang bahagianyo, Bang Ted, karajo di kapa. Jadi kalau awak di, itu kan inspirasi dari kawan-kawan yang tamatan dari Akademi Pariwisata ko. Banyak yang kerja ke kapal pesiar. Kapal pesiar. Nah. Ke hotel, gai. Hotel, kapal pesiar, atau di travel, iya, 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 mantap. Nah, waktu itu pingin mencari pengalaman, lihat-lihat orang bikin pariwisata itu kan, di luar tuh udah jadi ya. Iya, menambah sekolah awak lah ya. Sekalian perbandingan. Nah, jalannya ya kerjalah di kapal pesiar. Pertamo, kapal pesiar yang pertama itu di Indak badampuang dalam Bang Ted, karajo kapal pesiar ko pertamo. Pertamonyo ndak masalah, Tom. Iya. Lah tibo di lokasi, baru panik, Tom. Ah, ndeh, iya. Gadang ombaknyo. Lah kironyo gadang ombak. Gadang ombak aja kiro. Iya, iya. Itu di Tahiti itu, di Pasifik. Masya Allah, jauh. Pasifik, jauh, jauh. Ted, ndeh, apa tu orang barat? Bang Ted yang sebenarnya itu. Wih, every shot, tiap sore. Every shot, every sore. Itu pantainya tuh bikini tuh. Masya Allah. Bikini ya terus setiap hari. Ah, tu makonyo Bang Ted acok kacamato itam ya. Biar nak jaleh bana. Kanyang. Iya, iya, iya. Sahinggonyo kanyang wak lai mancaliak. Ah, jadi dari pengalaman karajo di kapal tu mah, Bang Ted? Kapal pesiar itulah yang mambuek awak sabananyo rindu kapal. Ada sesuatu, apa tu yang membuat makin jauh kalian dari kampung, betul. Makin ingin kalian ke pulang kampung. Ah, itulah, kalau orang Minang. Merindu kampung halaman. Nah, itu tergantung dari kalian bisa, apa, kawan-kawan, kalau makin jauh, yo, kalau inyo bervisi, akan dibueknyo visi tentang kampung. Betul. Kalau inyo bisa ambek lirik, ya ambek lirik. Dibueknyo lirik. Kalau inyo bisa melukis, dilukisnyo kampung. Lukisnyo. Ah, gitulah. Kalau Bang Ted dia bisa manyanyi, mambuek lirik, ah, diguguah ke sesado. Ado di situ dapek berapa buah lagu gitu, perjalanan wak ya, perjalanan. Akhirnyo yo dari tahun 95 itu sampai 96 saya Bara tahun Bang Ted karajo di kapal pesiar tu? Kalau totalnyo sampai tahun 2000. Berarti dari 97, 95 sampai tahun 2000. Oh, 5 tahun. 5 tahun lah. Weh. Bolak-balik, bolak-balik. Mantap. 3 tahun di, setahun di Tahiti. Tahiti. Tahun lebihnya di Yunani, Yunani. Oh, Yunani. Yunani. Firaun tadi tu. Ah. Dia lah tibo dulu dia. Alexander the Great. Alhamdulillah, Masya Allah. The Great Alexander. Ya. Ah, kiro bantuak mirip awak kiro. Sama mirip. Mirip. Kelakuannya mirip. Tampek anu Firaun tu telah tibo dulu. Oh, iya, betul. Itu Mesir tu, Firaun. Mesir. Kok Yunani, oh, Yunani, ya. Yunani itu Hercules, Hercules. Ya, negeri-negeri para dewa. Yang istilahnyo yang pembangkang-pembangkang cakap dewa, dewa. Itu, Bang Ted. Negeri para dewa, kan. Seperti baduo jadi mau, eh. Negeri para dewa. Iya, nah, di situlah, Yunani, negeri para dewa. Itu lebih 3 tahun lah situ. Ah, yang samo je mirip di Ranah Minang kalau di Yunani ko, Bang Ted? Oh, orangnyo? Iyo, orangnyo atau bantuak istilahnyo, geografisnyo. Enggak mirip lah. Ndak mirip doh. Cuman Ado yang mirip. Mungkin karakternyo, karengkangnyo mungkin samo. Oh, karengkang, karengkang urang Minang samo jo urang. Kalau orang Yunani itu dibilang orang tuh stonehead, kepala batu. Stonehead. Mada. Kalau aku kan batu Malin Kundang, Ah, iyo. Kan? Lebih parah lu. Oh, iyo, aku ngeri, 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 ngeri. Lebih parah lu orang Minang ko batu je lah. Iyo, iyo. Ah, itulah orang Minang. Itulah orang Minang. Jadilah setelah Bang Ted karajo di kapa, Nah. Alah, pulang kampuang tu Bang Ted, kan? Ah, tahun 2000 pulang. Pulang. Tapi tahun 2000 tu pinginnyo ndak pulang kampung habis gitu loh. Iya. Pingin awak terus lanjut ke, pinginnyo ke Amerika. Oh. Kerja di darat lah kan. Amerika, di darat lah, kironyo. Jadi tahun 2001 tu berangkat ke Jakarta baliak, setelah pulang dari kapal kan. Iya. Ah, tahu-tahu terjadilah sesuatu yang membuat awak tak bisa pai lah gitu. Oh, gitu. Sakit lah, sakit. Ya, sakit. Oke. Ah, kini kan itu Bang Ted, setelah 5 tahun Bang Ted karajo di kapa, tibo di kampuang halaman. Tahun 2000. 2000, ya, 2000-an. Tahun 2000. Nah, tahun 2000 tu Bang Ted, apokah Bang Ted karajo dan apo pergerakan Bang Ted di Bukittinggi, di kampuang halaman? Kalau tahun 2000 sampai 2001 itu belum ada kerja. Belum ada kerja. Masih pingin jalan. Pingin jalan. Pingin jalan ke Amerika itulah, 2001. 2001. Tapi ndak bisa. Jadi baliak pulang. Baliak lo pulang, ya. 2001 pulang. Berarti lah tibo lo Bang Ted di Amerika. Alun, alun sempat. Alun sempat. Masih Jakarta baru. Oh. Ka mangurus-ngurus paspor jo visa kan. Oh, gitu. Cuman Ado kendala. Ado kendala, problem dari kehidupan lah itu, night life lah itu, masalah kehidupan. Masalah kehidupan. Jadi pulang Juli, pulang bulan apa ya? Bulan Juni apa Juli itu? Pokoknya tibo di rumah tu, yang awak tuju tu kan sebenarnya World Trade Center. Ingin kerja di situ. Betul. Jadi pas pulang, kiro World Trade tu jatuh lah kan. Jatuh lah, hancur kan. Anu ya. Nah, untung selamat tu. Ndak jadi lah mati di situ tu. Berarti itu anu Bang Ted. Kalau sempat lah hadir Bang Ted di sinan. Pai lah awak lah. Allah ko maha. Ndak ada Reggae Minang. Maha penyayang. Nggak ada keluar Reggae Minang. Ndak ada Reggae Minang. Tinggal se rap Minang lah. Ah, ya. Ah, iyo. Ah, mantap. Oke. Kawan-kawan mungkin penasaran tu, ko. Ma Bang Ted ko mengenal musik reggae tu, influence sia, mungkin ado inspirasi, mungkin musisi luar, mungkin kan, apa. Nah, oke Bang Ted, setelah tibo di kampuang halaman. Nah, barulah itu ceritanya mulai. Mulai. 2001, 2002 Januari. Mulailah masuk ke dunia pariwisata lo. Pariwisata. Jadi guide. Jadi guide. Oh, jadi guide tu Bang Ted. Jadi guide dulu. Jo rombongan Rais Lala, wah, ya, rombongan Rais. Si Jack. Tujuannya hanya ke bawa tamu ke Muaro Binguang. Ke Muaro Binguang. Ke Kinali. Oh, guide lah istilah Bang Ted, ya. Guide. Nah, di 2001, 2002 itu berkenalan lah sama kakak ni, namanya Lili Somers. Almarhum, kan? Almarhum. Baru meninggal baru-baru ini. Ya, Februari kemarin. Iya. Nah, orang Selandia Baru. Selandia Baru. Suaminya orang Bukittinggi. Orang Bukittinggi, nah, Daman. Daman. Daman, kakak Bang Ted itu. Nah, kakak ini sangat tertarik dengan, dia bilang, "Oh, you have good talent for vocal," katanya, ya, suara. Oh, yes. Saya bilang, vokal good, ya. Good vokal. "No, Kak, saya mau belayar lagi, saya mau kerja lagi." Kerja lagi belayar. Belayar. "No, no, no, kamu harus jadi penyanyi." You must singer. Singer. Nah. To be singer. To be singer. Yeah, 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 because I have character, ya. Yeah, you have talent. Yes, it's good, man. No, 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 no. I just, this my hobby only. Oh, you say to, ya, to Lily. Herman and Lily. Lily. Oh, iya. Saya hanya nyanyi untuk hobi saya. Iya, iya, benar. Tapi dia bilang, "Tidak. Kamu harus proof, buktikan kamu bisa." Oke, oke. Sampai saya dibelikan alat gitar. Gitar. Oh, talinya 12 tuh, 12 string. Normal enam memang. Ini dua kali double nih. This for you, gitu. Alright. Kamu harus jadi pemusik, iya, iya, penyanyi. Iya. Nah, akhirnya saya ikuti. Iya. Oh, mulai coba berkarya. Berkarya sama kawan-kawan. Musik, musik. Bermusik sama kawan-kawan komunitas pemusik jalanan, ya. Oh, KPJ. KPJ. Marhadin almarhum. Almarhum, ada Iya, iya. Almardin, ada Mande. Oh iya, Almande, Pakanbaru now. Oke, nah, oke. Di situ awal kerjasamanya ini untuk membuat sebuah lagu tentang Kota Bukittinggi. Oh, gitu. Tahun sano tu, Bang Ted? 2002. 2002. Berarti Bang Ted lah ado dapek properti alat dan mulai gabuang jo anak seniman Bukittinggi, KPJ. KPJ. Itu aliran Bang Ted tu reggae atau? Oh, belum, belum, belum. Belum, masih akustik itu lah, makin, semacam-macam pop gitu, Bang Ted. Ya, pop country. Pop country, ya. Kita ambil semua, cuman gayanya, genrenya akustikan. Akustikan. Nah. Setelah itu, dari ma Bang Ted tahu dan mengenal reggae? Nah, itu jauh lagi tuh. Jadi dari 2002 kita bikin akustik di Bukittinggi itu. Akhirnya kita bisa merampungkan 5 tahun, 12 lagu. Cita-cita akustik. Akustik. Iya, iya, ya, dengan 12 lagu. Personilnya ada lima, ya? Lima. Enggak, enggak, sembilan orang semua, oh, ya, total. Banyak. Tambah Suri berarti, Cik, ya, itu. Pendirinya ada sembilan tuh. Oh, sembilan. Nah. Oke. Jadi 2002 sampai 2007, nah, itulah Cita-Cita Akustik. Cita Akustik. Yang kita, lagu hitsnya itu Bukittinggi. Bukittinggi. Nah. Nah, itu setelah kalua lagu-lagu dari Cita-Cita Akustik, reggae lah, Bang Ted. Nah, pertama Bang Ted mengenal reggae. Kalau musik reggae ini sebenarnya udah dari dulu-dulu. Udah dari dulu. Dari SMA saya udah kenal reggae. Udah kenal reggae. Bob Marley itu udah, udah legend, ya. Udah saya ikuti. Ah, oke. Cuman belum ada band lah yang buat nyanyi, ya. Oke. Nah, jadi di tahun 2008 lah kita mulai garap. Garap. Ada Bob Marley-nya kita bawa juga, tambah lagu asli kita, gitu. Berarti 2008 Bang Ted mulai menggarap reggae Minang ini, ya? Minang, nah. Oke. Itu pertamo lagu reggae Minang tu, Bang Ted, setelah kalua lagu Cita-Cita Akustik, Bang Ted tu lah mulai melonjak tu namo dengan lagu Bukittinggi. Mulai dikenal lah. Ah, mulai dikenal. Sebagai seniman di Kota Bukittinggi. Iya. Mulai ikut-ikut acara dari Pemda, acara Pemda, acok batamu. Sponsor rokok. Sponsor rokok, nah, sepanggung ge pernah, Bang Ted, ya. Ah, oke, jadi setelah Cita-Cita Akustik, Bang Ted cubo marambah ka reggae, reggae Minang. Ah, itu rasonyo kiro-kiro sia yang menginfluence, mempengaruhi musisi yang Bang Ted jadian sebagai acuan lah gitu. Kalau dulu awal-awal jadi penyanyi ini, Tom, idola saya tuh si, dah, Gito Rolis. Ah, samo Gito Rolis. Gito Rolis. Pap, kepap, pap, preman, preman. Oh, itu Kang Fauzi itu. Iyo, tu Caleting tu. Ah, iya. Oh, adiknya tuh. Adiknya tuh. Di atas dia lagi tuh. Oh, berarti Pap, kepap, preman, preman. Oh, itu di bawah. Udah lah, beda lah. Gito Rolis ko urang iko ko, Bang. Ahmad Albar dia. Ahmad Albar. Ah, tu kawannya tu Ahmad Albar, Ahmad Albar. Ucok Aka. Iya, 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 iya. Baru gitu, di bawahnya baru ada Ikang Fauzi. Baru Ikang Fauzi. Jadi Gito Rolis cubo setek, Bang Ted. Ah, kayak seperti lagu Astuti. Awak, ya. Astuti, tuti, tuti, primadonaku. Wow. Astuti, tuti, tuti, primadonaku. Ah, iya, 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 iya. Ma, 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 primadona. 80-an, Bang Ted, yo. 80. Masih bahasa limo tu mah, Bang. 80-an. Model-model apa? Ma. Oke, oke. Seraknya itu yang bikin awak menjadi penyanyi. Kau sungguh